Jeszcze raz na koło. Dobra, czekaj, wyłącz, zaraz. Masz Bluetootha? Mam. No to się od razu wróci. Akumulator wypadł. No, akurat. Ja teraz nie jadę na jajce. Albo nie, ja idę na zonę. Albo mnie prowadzi? No, czekaj, problem. O to czekaj, jak ja cię prowadzi, to ja wiadomo. Przesuń się trochę. Dwa.